Черную бурку представят североостинскому зрителю. 21 января сцена Государственного академического драматического театра имени Владимира Тхапсаева станет площадкой грандиозного культурного события. Артисты Югоостинского драматического театра имени Костахи Тагурова покажут зрителям захватывающую постановку, которая уже покорила сердца любителей театрального искусства в нашей республике. Оши спектакль шалдӕр схъазӕм ӕмӕ кӕмдӕриддӕр уыдыстӕм, уымӕй тынг райсынч. Абхаз у, Чечен у, Самара, Ульяновск, ме зонын бирӕ кӕмдӕрты уыдыстӕм, ме тынг райстой. Нӕхӕдӕг дӕр ӕй тынг уарзӕм уыцы спектакль, уымӕн ӕмӕ у хорз спектакль. Команда театра работает в режиме максимальной готовности, идут репетиции. Режиссеры и актеры нацелены на то, чтобы создать на сцене уникальную атмосферу. Иу репетицимӕ нӕ хъӕуы, иумиагӕй сӕттӕ у, ӕрхъуыдыйӕ кӕнджыстӕм ӕмӕ стыр куыддӕр нохуыр ӕнкъарӕнтимӕ сӕм сӕгатмӕ. Уӕддӕр кӕмфӕнды Уӕрӕсе куы уа, кӕмфӕнды куы расу-басу кӕна, уӕддӕр ирон адӕймаг дӕм ӕндӕр сӕстӕй кӕсы, уарзондӕр сӕстӕнгасӕй мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ мах дӕр уыцы уарзондзинадимӕ сӕвӕм нӕ сӕгаттаг сценӕмӕкӕсӕгмӕ. Как подчеркнул Григорий Мамиев, предстоящее событие является важным шагом в укреплении взаимоотношений между двумя осетинскими театрами. Цӕуынмӕ фыццаг хӕссӕм сӕгатмӕ, дарддӕр ис нӕ пълӕнтты, цӕмӕй ӕрвылмӕй дӕр мах уырдӕм сӕм, уыдон ардӕм сой, ацы хъуыддагыл рагӕй дзурынц, дзурӕм ыл ӕмӕ райдайӕм аразын, ӕмӕ у ӕнӕмӕнгхъӕугӕ. Иу Ирыстон у, дыууӕ театры ис ӕмӕ нӕ сценӕмӕкӕсӕг дӕр иу, наивад дӕр иу. Мамон хӕусы хуызы хъуамӕ кӕрӕдзийӕн нӕ аивад ӕвдисӕм. Стӕй та уыдон ӕрцӕуджысты, уыдон дӕр нӕм сӕ спектакль ӕрласдзысты тагъд мӕнӕ февралы. «Черная бурка» – это философский спектакль по пьесе Георгия Хугаева о долге, чести и любви. В центре повествования аллегорический мир, где герои предстоят в образах зверей, за которыми скрываются типичные человеческие черты. Перед зрителем развернутся судьбы пастуха, волков, ворона, собаки, лисы, зайчихи, осла и других персонажей. Через их истории раскрываются вечные темы – долг и честь, любовь и преданность, страх и агрессия, доверие и взаимовыручка. Спектакль заставит задуматься о природе человека, о выборе между добром и злом и о цене поступков. Цӕгат Ирыстоны театры дӕр сау нымӕт бирӕ ссыдис. Аивадон къухдариуӕггӕнӕг чи у, Зӕджыхъӕуы театры Уалыты Гиви, уый йӕхӕдӕг дӕр уым сӕйраг ролы хъазыдис. Мӕ ма хъазыдис легендарон актер Хуыгаты Сурен. Мӕм уым дӕр адӕм тынг ссыдысты. Ныр дӕр ӕй хъуыды кӕнынц, уым дӕр ӕй агурынц. Мӕ ахӕм хуызы нӕ бафӕндыдис, цӕмӕй уыдон та нӕ верси феной, афтӕ зӕгъӕм. Билеты уже продаются в кассе Осетинского театра во Владикавказе. Количество мест ограничено. Агунда Губозова, Аида Кочева, Зарема Арсоева. Информационный выпуск сегодня.